Mi nomber ta Leonard Marcel Bergenau. Mi a nace na Aruba 1945. For di chikito, dia mi ta tin shete, ocho aña, mi tata bishita e bibliotek di San Nicolas, cu ta parti di e Biblioteca Nacional di Aruba. E tempo ey situa den Sint Maartenstraat den e edificio di gobierno. Awe, un dia felis, nos ta bay planifica pa habri e mes un bibliotek, pero den su edificio nobo den Stuyvesantstraat. Pero, entre e aña cu el a habri y e aña aki ta tin hopi historia. E rol cu e bibliotek a hunga den mi bida tabata masha masha importante y masha masha di haber cu nos formacion y mi estudio. E biblioteca tabata e fuente di conocimento, e fuente di research y e fuente di inspiracion pa ami bay studia. Ora m'a studia mi bin bek, m'a sigui cu e mes un fervor bishitando e biblioteca pa haci mi research, pa mira con nos comunidad y especialmente e hubentud a sa di haña e lugar pa tambe conoce e talentonan, e conocimento y e storia di e comunidad aki. Alabes, e tempo di buki cu tabata completamente papel papel so a cambia el a bira hopi moderno. E transicion di e tempo di papel pa e tempo digital a haci cu mi ta consciente y mi ta asegura cu e hubentud di awendia lo sa hopi mas cu ami tabata sa den e aña anterior. Tambe e situacion y e locacion di e biblioteek ta haci cu e ta incentiva e muchanan pa bin pasa oranan placentero, agradable den edificio. E ta rondona pa arte, pa cultura, pa dibuhonan y pa un ambiente hopi hopi limpi. Tambe den su forma nobo cu e Art Fair a percura pa e dibuhonan riba e edificio ta haci cu e conexion entre sabiduria y arte a bira un fact. Mi ta sigur cu gerencia y directiva di biblioteek ta bay haci cu e edificio aki y funcion aki lo wordo amplia na e bienestar di nos comunidad. Mi nomber ta Tito Bolivar, director di Artisa cu ta significa Artis Aruba y mi ta organisador di diferente proyectonan, entre otro Aruba Art Fair y tambe mi ta e curador di tur e murayanan cu bo ta haya na San Nicolas. Na 2018 nos a dicidi di obsequia Biblioteca Nacional cu un regalo grandi na unda cu nos a pinta full e gebouw cu un historia hopi importante cu nos a usa e caracteristanan di Cha Tiger, Compa Nancy y Oliver na unda cu nan tur tres hunto ta bringa pa unchain e gebouw, pa unchain e falta di informacion cu falta pa sali for di Biblioteca Nacional. Na unda ku bo wak bon, nan tur di nan propio manera ta bringando pa asina ei trese bida bek na Biblioteca Nacional y nos ta hopi contento ku e kas di informacion a habri su portanan bek. Nos ta invita pueblo en general pa bin Biblioteca Nacional San Nicolas, cual ta e edificio di Biblioteca Nacional mas bunita ku tin na Aruba. Mi nomber ta Judith Ling. Mi tin 37 aña ta trahando na Biblioteca Nacional Aruba, pero 30 aña mi ta haciendo trahando aki na Biblioteca San Nicolas. Awe mi kier a papia over di nos edificio renoba. Sumamente bunita. Mi por bisa e diferencia di 30 aña pasa cu awoki ta 30 aña pasa nos a tin un edificio sin ningun pintura. Nos a compartiele cu dos departamento. Unda nan ariba e ultimo piso tabata Departamento Social, cual ta actualmente Departamento di Mucha, y e segundo piso unda mi ta para kinanan, patras di mi lomba, ta e tabata Departamento di Labor. Anto abou nos ta tini e hal unda cu nos ta ta comparti tambe cu Job Center. Mi ta papiando di e hal abou paso e parti ey tabata un parti hopi importante unda cu hopi instancia haci uso di djele pa pone nan eksposishonnan, pa tene charla, ora ku skolnan ta bini nos tabata duna rondleiding. Mi ta por kòrda dos eksposishon ku te ainda mi no por lubidá. Un di nan tabata e eksposishon di Plan Sasaki i e otro tabata Oranje in de Tropen. Esun di Oranje in de Tulpen a touch mi hopi pasobra e tabata un exposicion unda cu nos prome gobernador di Aruba e tempo aya, Felipito Tromp, que paz descanse, tabata esun cu hunto cu mi ex hefe Lucien Dumfries a haci apertura di e exposicion enanan. Na awoki despues di 30 aña nos tin un biblioteek hopi moderno unda cu nos tin un lift cu ta traha, nos tini no, rond di nos murayanan tini pinturanan masha bunita, nos tin un bista masha bunita mes pa lama. Esey hopi di nos clientenan ora nan drenta nan ta bisa, "Wow, awoki si biblioteek ta bunita," pero semper nos ta tin lama, nunca nan no ripara esey. Pero ta great pa bo tende cu biblioteek ta un lugar cu bo por relax, paso bo ta mira lama bandi pa zuid. Si bo ta cansa, bo ta sali pafo, bo ta cana rond di biblioteek, bo ta mira full e murayanan pinta cu bunita artenan. Nos front di biblioteek dilanti nos tin e storia di Compa Nancy, unda cu e muchanan ta gusta esey. Mi satisfaccion personal ta ora cu mi nos muchanan, nos studiantenan cu ta bin tur dia aki den, mi wak nan subi avion, anto nan bay studia. Esey pa mi ta un satisfaccion inmenso. Y mi sa cu ora nan bin bek, nan ta e lidernan di mañan. Tambe pa nos chikitinnan, nos t'ey pa nan. Semper nos porta ta habri pa nan y mi ta bisa e arte cu a haci un efecto grandi awoki na San Nicolas, unda cu nos ta mira cu hopi hende ta bini. Nan ta cana rond di biblioteek, nan ta wak e murayanan, dus nos tin movicion y mi tin sigur cu biblioteek di awo padilanti lo bay keda pa semper. Esey ta mi, esey mi ta pensa cu dia cu mi no t'ey mas, esey ta lo ta bay ta asina.